ILPDP apoiu motorizada hamutuk 24 ba Unidade Polísia ba Ema Vulneravel, VPU, munisípiu no nasionál. Xefe Departamentu Investigasaun Kriminál Nasionál, Superintendente Polísia João Belo Reis hateten, TLPDP apoiu motorizada sira-ne'e ba VPU atu fasilita atendimentu bainhira akontese kazu ruma iha komunidade nia leet. Motorizada hirak-ne'e atu hafasil servisu atendimentu VPU sira, tantu iha munisípiu no mós iha nasionál, liuliu bainhira kazu krime ruma akontese ho urjente, ho motór bele fasilita lalais hodi halo atendimentu. Kada hamutuk 24 ne'e apoiu husi parte TLPDP, tanba nesesidade servisu ba atendimentu ema vulneravel sira-nia nivel munisípiu. Tanba ne'e motorizada ne'e sei destina ba subseksaun VPU iha munisípiu, i depois forensik iha nasionál, no mós subseksaun sira iha nivel nasionál. Ho motorizada ne'e ita espera katak polísia nia atendimentu ba ita-nia komunidade presiza serví husi ita-nia polísia sira sei di'ak liután, lais liután, i ho profisionál liután. Transporte iha, maibé falta, sei falta. Tanba iha tempu hanesan kuandu ita-nia kareta bá halo atendimentu iha fatin ruma iha nivel munisípiu, akontese mós kazu krime violénsia doméstika iha tempu hanesan. Entaun, hein fali kareta ne'e bá, bainhira mak fila mai, maka atende fali ne'e difikuldade sira. Tanba ne'e mak ita-nia hanoin ho apoiu ne'ebé mak mai husi TLPDP bele jere ona servisu, karik iha tempu hanesan kazu violénsia doméstika akontese ka, ou kazu violénsia hasoru ema vulneravel akontese, rua ka tolu, ita bele jere ona kareta bá iha ne'ebá, motór bá iha ne'ebá, motór seluk bá iha ne'ebá, bele atende ho di'ak liután. Ho lais liután, tempu ne'ebé mak sufisiente. Iha motorizada unidade 24, ne'e ba VPU nasionál, ba, deskulpa, ba forensik nasionál, seksaun sira nivel nasionál, no mós VPU munisípiu. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.